Nyob zoo sawv daws na, hnub no peb tau tau zoo peb nyob xwb, peb yuav ntaus thaib haus cawv peb cov ob yam sib tov seb hmo no leej twg yuav mus no ua pais loj av, thaib rau daim thaib kas tes. Los mas muab. Tsis Nuaj tham tsuag tag kwv cia tuaj peb haus npias lawm tsuag lawm. Li no thiaj tuaj koj qhia tias haus cov no ces nws tsis tuaj lawm. Hlau los zaum no. Muaj. Lam no yog twg nyob tsev tuaj nrog peb haus ne, lom zem ib xwb. Tsuag mas npaum. Seb koj puas muaj cov xim tus no tus loj dua tus no na. Muab tiag tias koj muab rau niag Tsis Nuj pom mas. Txhob mus hais, koj pheej hais lawv cov ntau ib pliag koj mas haus. Tus plaub puas laib? Laib. Ne, yim, plaub dua. Ua kom nws txhob noj luaj kiag. Yog nws puas txiav, nws qwb ces npauj thiab, koj puas txiav thiab npauj, txiav ces txiav, tsis txiav ces nws luaj. Yog na tus dub dub li tus no. Tus dub dub es. Tus xim zoo tus no, tab tus tsib tus rau xya yim cuaj kaum mus los tsuas muaj tus xim li tus no loj dua tus no ces tso tuaj na. Tsis muaj. Tsis muaj ces khwb. Tsis muaj es. Tsuag twb tsis muaj. Muaj ces txiav kiag npauj. Es twb tsis muaj. Npauj khwb tau. Khwb ib tug rau. Khwb ib tug. Nyob nws no kuv tsis cov na. Kuv twb tsis yeej neb li. Npauj npauj. Ho neb na. Kuv yeej npauj kuv cov neb. Tsis Nuj zaum no Tsis Nuj txawj txawj qhaib es. Ua cas? Nyob twg? Es kuv cov twb tsis ntshi li ne. Es koj li ua cas ntshi tus? Lawv haus lawm. Ua cas kuv yuav lom zem, nws pom kuv. Ces los npauj. Nuj Tsav, peb muab xav xav es muab nias tsa tau tus twg los li ntawd xwb, txhob ua li no, li no tsis yog li. Es thaum twg los es koj tau tus kheej. Kom koj tau tus kheej ib pliag cov no ib pliag Tsis Nuj vau mas peb tus kheej no Tsis Nuj. Thab tau Tsis Nuj yog cov tsis yog xaim kheem laj dav cawv 12 yam sib pas xum li peb na. Muab cov phaib xav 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 rau no peb mam tso ib tug tug li xwb. Txhob muab fab li ko mas tso ib pawg mas ua Tsis Nuj lawm. Mas lawm. Neb thaum neb ce rau lwm toos neb muab no cug txhob pub nrog rau no nplaum nplaum. Tuaj no neb tsis txhob peb haus. Koj yog tus ua koj me ntej. Npauj tsuag. Peb koj na muaj. Cuaj. Muaj hleb koj lub. Tsis Nuj poj tsis Nuj tus npog, txhob tib lav me. Tsis Nuj twb yog no kuv tsis ua, tsis ua cas na, no hiaj ncaj ncees. Muaj, tsuag. Ob, Tsis Nuj muab ntaus pov tseg tsis tau. Tsis Nuj muab ntaus pov tseg cov no twb tsis muaj npua lawm. Me aiv cas twg yuav muab ntaus, ua twg yuav muab ntaus pov tseg qhov ntawd qhov xiam pov tseg na. Neb los tas tas ib pliag kuv pais tsev. I go home. I go home. I tsis nyob. Tso no, koj tso los tso no na. Lub tsaim laib haus. Yim thiab ne, tsim nyuj ib leeg laib haus. Haus tsuag tsim nyuj koj puas haus tsuag? Hnub no kuv yuav xav no, tsis tau. Kuv laib haus thiab. Qhov no yog qhov nplua pag ta tsis tshuav ob qhov tas. Qhov no luag dua luag ob qhov. Thaum twg los tau tus kheej. Thaum twg los tau tus kheej os. Kuv mas ntxub tshaj plaws. Tsis. Ob ha. Ob qhov. Tshuav ib qho, tsis nug tshuav ib qho. Yim kuj kam ev na. Pov tseg, tsis nug ntov ntov pov tseg xwb. Tshuav ob qho. Tus ob qho dua lug ua ke. Yog mas es tus txiav ne, ob qho dua lug ua ke thiaj nug ntau mog. Kuv tu siab na, hnub no kuv xaiv dau, kuv tsis nkauj. Kuv tsis au. Txawb koj saib tias haus. Koj haus. Kuv nyuam qhuav hais lab ntau tshaj koj. Qhib, nws qhib ntej. Nws xav ua tus me. Tsis, koj lab haus. Ces wb hais koj no. Wb hais. Kam los kam, hais koj nws haus, koj no. Zoo siab dhau lawm. Ntov ntov pov tseg no, twb tsis muaj ib lub npuas li, ntov pov tseg. Ces peb tsis haus ces kav liam xwb. Ne. Dua. Ib ne koj lab haus. Cov no los seb. Ntev, lab haus ib qho. Haus tsuag npaum maj haus mas txhob ua koj hnyav los mas lias lias, tsis muaj ib qho tias tsis lab haus ne, nyuam qhuav tib qho no thiab ob qho hais. Cov no mas kuv hais rau nej kiag hais tias npauj wb ob tug no ces yog xaim kheem kiag na. Tsim Nuj twb muab pauv Tsim Nuj tus Tsim Nuj lab haus na. Tsim Nuj tus Tsim Nuj lab haus na. Npauj koj tus tus no. Tsim Nuj lab haus. Npauj, txhob muab lub khob txawb txawb no txawb no txawb no na, peb twb muab rau na. Tso koj saib ib pliag saib puas tias hais tso koj. Nws twb haus. Es koj tsiaj qhib no. Koj na, muaj, koj muaj daim tiag. Muaj thiab no. Qhov yog li cas koj yeej laib khaws koj tus na yom? Ntuj, kuv laib haus cov na, npauj nkawd a. Qhib dhau twb koj. Ces koj tias puas hais ces muaj neb hais ces neb tsis haus mos. Ces muab txawb ces tsis haus mos. Hais ne ua cas tsuav. Txawv cawv kiag no yog mas. Zaum nws twb tsis tau haus na, kem li kem. Tsis yog na, es nyuam qhuav thib dhau na. Nws tus es ua ob tug na. Tsis yog na, nws me dua ces mam puv, nws tsis me ces hais na. Kuv tsis pub nim na, yog neb twg loj na. Wb hais. Ua lub pauj cog tsoo daim no nws qheb mus qheb los. Ces thib no na thib npauj ua me os, npauj ua ntej os. Tsis mas thib dhau twb Tsim Nuj tus xub khaws ntej thiab ces npauj mam los ib leeg ntej ib leeg ua ntej ib zaug ho cia ib tug ntej yom tsis sab tas ne. Lawv tus ntej laib haus. Xya liub liub liub. Tsis npaum no los mas kom ntau li cas na. Npaum tsav tsawv. Lawv los yog plaws li no. Xya, tsis nug. Tsuag tsuag na. Txhob mus tig tig koj pob tw rau kuv tim koj lawv tsis nyiam saib no koj puas tig lawm pem na. Rho kiag los tim no mas, rho kiag koj xov tooj nqa los mas. Ces tsiaj los tim no txhob tig tig li koj tim tim tsis saib na. Nej muab tus khe. Nej tus ntej twg yeej xais hais tsim nuj txeeb ua ntej tsim nuj thiaj mag, xam maj yij kuj kaj es. Tsim nuj xyov tus ua ntej. Tsim nuj a. Los xuas no tsim nuj, xuas tsim nuj. Los se sab plaws. Leej twg ua me twg yeej laib mag haus tas li, tiam sis yog txog kuv ua me kuv tsis laib haus. Peb, koj saib peb. Kuv laib haus. Cov ntej npog. Nkaus laib haus ntau yam kuv ntag. Tsim nuj lawm. Tsim nuj tus ntawd tsis yog tus yam es tus ib mog. Plaub. Koj laib haus muam. Muam koj tib muam. Muab los no koj niag khib khib kuv laib haus, kuv laib haus, kuv ib paub kuv laib tus no kuv laib haus. Peb hais tag nrho hais, peb hais. Zoo siab los tuaj tsim nuj. Ib caug, ib caug npauj tsis mas. Neb ob leeg hais ces hais. Khej haus dej os. Koj tus khej ces tus kuv laib no nws npauj no kuv qhia koj tus khej. Tus khej tus no tus khej. Koj muab pov kom kuv khaws laib kom koj mag. Tsim nuj khib lav tag npaum es npauj. Muab cov no los no na. Wb caum ob leeg ne. Haus koj kho pas tab mas. Haus koj kho pas tab mas. Me, cov yim. Khej haus dej. Khej haus dej. Ob. Hais tsis txhua. Koj niag khib khib koos na. Txhua kawg mas. Txhua kawg mas ne. Ne ob leeg laib haus. Tsis haus koj khov pas tas tso muam. Thib no yog ob leeg tsis muaj caus, peb leeg thiaj muaj caus na. Ob leeg ob tug swb thiaj haus na. Yog ob tug swb haus. Ob tug swb haus. Yog, yog li koj thiab. Muam thib ua me na. Yog kuv, yog niag npauj tib si peb peb leeg laib haus. Twb tias peb leeg mam caus, ob leeg tsis caus na. Kuv na npauj, yuav thav ua luaj ne. Tsis laib. Mam li tsis txhav. Muab tso ntawd mas tsis nuj pheej muab pov tod mas. Tsis nuj koj txhob kov kov cov phaib koj muab los rau kuv, kuv yog tus neeg ncaj ncees. Kuv thiaj yog tus neeg npaum li xub cai. No kuv daim na. No na, koj tseem yuav ho twg? Cov tsiaj haus haus rau koj khob. Txhob muab ntov ntov pov tseg me txawb no me. Cov neeg niam muaj ib lub npuas qhov twg ne? Muaj lub npuas me me quav. Npauj hau mas. Yim npauj hau ne. Npauj tsuag tus no kom yim thiab yim ces peb plaub leeg yim ces ib leeg ob kho no. Yog peb plaub leeg yim. 10. Cuaj. Xam mas peb. Muab cov koj niag tuav phaib koj ib khib lav na, xav mas tsawv no. Hau ib khob koj ntxiv, hau ib khob ntxiv. Npauj tshuav ob yom, npauj tshuav. Khob no muaj ces tshuav ib khob. Xav mas, xav mas, tos nkawd hau na. Txhob mus ua koj pom pom koj nruab nraub qaum nyooj. Hais nyob zoo. Ces los, tos npauj hau khob koj los. Qab zib zog yom npauj yom. Neb yuav tag pes tsawg na? 50 phav. Ua txog los. 50 phav. Txog. Txog tsis 50 phav mas tab sis mas tshuav ib poom nws tsis nqa, poom puas tag kuv hais koj na. 50 phav. Nrog rau koj daim tiab tam sim no na. Saib koj puas kav nrog qhov muag los yog koj kav ces ib pliag no kuv tuaj tos koj mas los. Koj yuav tau muag kawg ne. Npauj teb tso. Koj twv tsis yog koj txhob twv, tsam koj tau ob khob. Rau ntuj tsa tsis tau. Qhib koj mus. Qhib kiag ntej. Yog leej twg yuav nrog peb haus cov no tuaj na. Haus mas tsim nuj. Tsim nuj khib khib lav ho tsim nuj haus kiag tas mas. Ua koj yeej tsis zoo nraug ne. Thiaj haus txog ntag rau koj lub me kis os ntuj, yaim nplaig yaim. Xwb tsiaj haus los mas ua neeg nyob luag hais tias koj tsis zoo nraug no los niam txhaum thiab. Tsiaj haus tiag ces koj tseem yuav mus thauj laib lawv nrog koj mus ne, koj puas yuav nco qab muab nyiaj ces peb yuav qaib tua noj koj hais. Xya. Xya. Txhua tej nrog. Koob es koob twb nyob tsev tas. Npauj muab koj tus plaub tes ntev mus dig hab npauj. Dig tsis laib li. Laib kawg mas. Nqa teb xiam tes tuaj kuv txiav. Leej twg kom yus txhav khem no tas li yom. Muab, txhob tham tooj tsij zaum twg los na. Hoi, kom tsiaj los zaum twg no tsawv koj tug tso. Peb haus na, ntawm no yog nws yog cawv, nrog rau Pib Xij, nrog rau Enlight, nrog rau Koom Lido, sponsor sib tov tau hauv tag nrho. Kuv laib haus. Yog koj laib haus. Txawm tsis tau qhib kuv yeej tias kuv laib haus. Dig puas laib mas no na. Koj muab nqus hos, koj muab nqus rau neb puas laib rau hab npauj. Xoom ne, coj thib liab kom coj nib ne. Nyuam qhuav ntxim xwb mas txoj niag me kev xav khem os. Ua tsaug kuv na. Txhob xav khem. Txhob xav khem. Kuv twb hais koj tias txhob xav khem. Ua, ntuj tag os. Peb caum na. Ces peb peb leeg ces caum na, tsis lab hau. Npauj khiav pais tsuag, muab tso no tso no tso no, tuav los tuav nraum zoov no, muaj ntau na. Hnub,